martang yang mahita. Dami ni di batana sumurung siyan sa luhu na roka. Iman na mga ramuti ati-ati do pikiranmu na di bagasan Kristus Yesus tu hatay. Amen. Hata ni di bata di hita ima di minggu pawaluhon dung Trinitatis na tersurat di buku ni si Musa. 2 Musa 27 ayat sada rodi ayat sia songono mahatan di bata tangihok kamu mak. Dan jadi para ratommu barita gagap jala unang pahirbang tangammu rak dohot parjaham gabe sitidakon hagiduhon. Dan jadi payuhutommu tahi torok laho majahati jala dan jadi perpangaluanmu hatabada manang manulupi hata torop laho papiolhon uhum napugos pedang jadi apinamu di pargulatan molo jupak ko lobu ni musuh manang halo di nalilu ikomulat tu yohonommu tu ibanam molo di idaho halo di ni halak nama kagigihoko madati di bahin sorakna dan jadi pa sobuommu piak iko paihomu di rap dohot binuanna dan jadi pailingonmu uhum tu halak na pugus hasal hotanmu di pargulatan nai say paholang maho sian hata gagap jaladang jadi mate bunomu halak na lidang dohot na tigor ay dang olo aku mamitori halak parjahat dan jadi jalo ommu silehon-lehon ay papitung mata ni halak akan atonggor hian niat anggo silehon-lehon jala di papeol parhatan ni halak partigor dan jadi hilangommu halak dagang ay diboto hamudo roka ni halak dagang ala dagang nak kamu na julu di tanah Mesir ima sahana di hamuna donga saha porsyaun di bagasan Yesus Kristus masai menarik do turpu tahun di partikian sinuengon songon program na pinatulus manang nabinahin ni Presidenta Bapak Jokowi ima manaringoti taringot tu revolusi mental dung haruar hala Israel syam Mesir tugas na parjulu di jalo si Musa ima laho membentuk halak Israel lapatanna membentuk perilaku nauli asa dan sekedar membentuk kumpulan besar manang kumpulan etnis manang kesukuan alai asa gabe sada bangso na berdiri sendiri na berdaulat mapan dan kuat tutu ulan na maul jalanado doi songo pemimpin ni mana songo pargomgom na pinili ni bata manguluko bangsoi alai ikut berusaha do si Musa laho mewujudkani asa tulus sakap ni debata ala debata do nama milik Israel gabi bangsona jala di pasa debata do patik tu si Musa na gabi songon hasahatan manang landasan manang sulahonon ni bangsa Israel alai patikima na digawari songo dasor manang pundasi manang ajas manang alas
dinalako membentuk gabisanda bangso na berdaulat na sida. Tanpa manang alani mustahil na sida boy gabi jongjong sada bangso. Asa ko bartu patikima bangsoy mardalan dohot manggulmit. Jala songonido nang kita pe ikon hatani di batano dinala ho membentuk hadiriotta dohot la membentuk nang ngulutta. Songoni manang bangsoy membentuk karakter ni nasida ima marhite patikido jala ima nanay pasahaton itu pukon. Dung haruar nasida san Mesir di batama ulon nabalga muse tu si Musa. Ima na dikuari pembentukan karakter. Asa tung takas manasida songon bangso na pinilit manang bangso pilihan. Nang tinobus ni debata. Ikon uli, pita, jale ko tadi. Dilehod debatado sulu-sulu tunasida ima patik nasa puli. Alay dakola patik nasa puli dilehod debata tunasida. Gudang dope musir ragam na dipasa ni debata marhite si Musa. Tabbani idon dilekon maakapatik na meragam. Nasa jo tabigi imatona aturan ruhut uhum si paingot lapatan na ima lako melengkapi patik nasa pului si kok do patiki dibayar debata alay ikut tinggal mengulakon nama nasidang. Alay di baga 70 tahun laos ima sada dalam napasi kopon gabe soso manang ruut manang aturan si paingot nanilehon ni debata marhite si Musa asa si anima boy na sida gabe hatadian songon bangso na pinilit ni debata. Hamok kadongan monoteida di baga 70 tahun masay menarik. Agak bisa ada perilaku manang pembentukan ni pangalako na sida. Ima songon siulahonon ni nasida nang siulahonot tape saha tu tikyon. Anong piga-piga poin na naing si pasahaton na tuhita. Na perjulu ima ayat sada do ayat pitui. Didok disi unang pararat berita gagap. Jangan menyebarkan berita bohong. Na somal didok hoax. Berita na mengacaukan. Berita bohong. Lapatanna bahwa musuh dari kebenaran itu adalah kebohongan. Hidup benda setaida kebohongan ini juk do dihalau mohon manang dihasio di jolma. Kebohongan ini ala dianggap gawe salah satu kenikmatan duing. Alai tanpa dia sadari lama kelamaan ikong gawe mengalami kemorosotan manang mengalami kehilangan kepercayaan do ia akka barita gapi jala akka kebohonga songonom na taida di pertikyanon ima nuaing na sejujut di tonga-tonga ni para ngulota merekayasa memanipulasi
aka bentuk-bentuk kebohongan itu tidak diperhatikan masih kurang. Berdusta. Bahkan ABS, asal Bapak senang, dia mampu melakukan kebohongan-kebohongan asalkan atasannya senang, asalkan atasannya manis. Sepertinya dia berkata-kata kebohongan tanpa dia sadari itu adalah sudah hilang dari kebenaran. Nomor 8, gudang do halak nalomor hana marhata gagap manang berbohong. Ay lapatan ni buy do halak siyan na margabus manang marhata gagap memperoleh manang gabe madapot sada dia may ima keuntungan. Hidup na gurak kalak berbohong. Jala gurak kalak na margabusi alay taingo man iya akka kebohongan ni gabe sada kehilangan kepercayaan doing. Gabe sada kehilangan kredibilitas ni ngulut doing. Jalai mana taida di bagasang ngulut na sigano pare. Jala moro tauji penang meruji-ruji di bagasang ngulut tahun bahwa sian patik na perjulu sa tu patik na sapuli na jut talanggar hampir tiap hari ima patik pasiahuni di patik pasiahuni ima na sejut tita mergabus maka tidak kon hatana sotutu manggaddagadai hidup benar tiap hari do sejailala lo hita margabus manang manggaddagadai hidup kalak bata may suhar bulu dito halak do may bamanugui suhar lampatan na matanggak mangidabuhi jala juk mahita terpengaruh manang si idabuhi ala na sangap, ala na mora, ala na berpengaruh, ala parhiping, ala si gudang arta buhi mahita gabi patupa akabarita gagap manang penyebar berita hoax gabi juk mahita bersaksi palsu ala niyaka kepentingan ala nyaka kebohongan. Imana perjulu. Na padua kon na dohonon ni turpukot tu hita iman. Nama saya menarik sula honota di ayat onom do ayat siyeng. Dia ma di ayat onom sa tu ayat siyeng ima ikon berlaku adil. Terlalu mobi ma tu halak na pugus manang halak dagang manang halak asing. Siala dang margelok dang adong namangodihon. Nomor 8 dui iko berlaku adil tidak ada di si ima pembeda-bedaan antara kulit putih manang kulit hitam. Iko pamago otado akka kelompok manang kelompok manang saya tahalo mohon dupe pembeda-bedaan kelas. Baka sejuk do nang di tonga-tonga ni ngulutam tidak berlaku adil. Ala saya tahilalado dang cocok jala tahilala patibu nang klasta sian halak na asing. Hidup benda di ayat onum sa do ayat siai berlaku adil namar lapatan dui ima asa totong pajongjong hati goran manang keadilan. Jala hati goran ido keadilan ido gak bisa ada bangso na patuluhon, bangso na tarpasu-pasu. Yang hidup dalam keadilan adalah ketika kebenaran itu, hati goran keadilan itu berjalan di tengah-tengah bangsa atau gereja tidak memandang bulu, tetapi adalah berlaku adil terhadap orang dagang, orang asing, nang napokus
akanalea bahkan iko mampu hita nak mangodihon na sida asa unang masa be songon na sejujut tabegi hitung-hitungan ni bangsa tahun hukum tumpul ke atas tajam ke bawah ia tigor 3 juta tu halak nalea to kalak na mehmet alai tuaka nasangapi soi nama biarta itu benedok hukum tumpul ke atas tajam ke bawah ido na sejujut gabi magoma na nidok na keadilan setonga-tonga ni portibion na partpudi ima na patulukon songon tema ni minggutta di ayat 1 ayat siain pada uho dirita sian suap manang sisip pada uho dirita sian korupsi maka gigihon sisip dohot korupsi suap manang sisip namar lapatad dui ima sada pangalaku manang sikap nasi jut tahatahon majalo silehulekon manang saya hata saya tarok may sisip holan ala adong si pikiran na manang si buaton na menerima suap na marlapatan dui berarti membuat hati nurani tumpul dan menerima suap juga adalah bagian membuat hati nurani kita tumpul memutarbalikkan kebenaran akan menyebabkan orang menjadi korban imanakan di ayat wali alani molo didok suap do korupsi manang sisip do korupsi sada fakta dui nataida di tonga-tonga ni bangso manang di portibion sada sahid na berakar sian jiwa ni jolmai na merusak ngulu ni jolmai ima gabi egois gabi memohola mementingkan dirinya sendiri ia nama semak kalau moho suap do korupsi ima halak na serakah na rakus jala halak na dikendalikan ni akka toddi manang roh materialis labatanna dang mabiar tu dosa alai dia kasisip do ka korupsi sa ima na mangguhi rohana ng ulon alani ko hati duhita jale ko buhay di berengotan siya naka sejarah jolma akka na si makalomongon sisip do korupsi daida man si Hopni do si Pineas si Sapira do si Ananias lapatan na di si ima jolma na si makalomongon dia mesisip dohot korupsi yang selalu menyunat manakko persembahan manakko akapilian na sa makalomohon akka ulaon korupsi mau margabus alay di ujungna gabe matema di ujungna gabe tu penyakit na mabuntu hamatiad. Hidup na di bagasan tema ni mingguta sadaryo na madok asa makagigihon sisip do korupsi ikon rap do hita melawan suap dan korupsi asa dang ulaw ni halak Kristen dang sulahon ni anak ni di batang ngolu na mangulakon akka sisip do korupsi dia mo kadamang do day nang adong masada barita na masa di sada universitas adong masalah ima mahasiswa na holan nagagal ulon ia mahasiswa jurusan kedokteran alai saya berusaha do ibana
buhama asa lulus, buhama asa nilai na dingkan. Setiap akhir semester, saya didapotong ma dosen na. Jala saya dipasaha ma suap manang sisip tu dosen na. Alay dosen na olo majaro. Jala saya di jalo ma tiap semester tiap tahun suap nasian mahasiswa sampai tunatamat songonima tiap akhir semester ulaun ni ima si mahasiswa jurusan kedokteran jala asa tamma ibana songonima carana holan na menyua ma ayang gosa sitong na holan nagagal do nilai na anggo sa sitong kadang-kadang boy di karejoon dang boy sanggup imana alay di ba maakal-akal mergabus melakukan suap sisip tu dosen na sehingga lulus ma ibana gabe sada dokter. Abi dia makadongan di sada tiki merdalam ma partikian bahwa mahasiswa na inu nga gabe sada dokter jala jurusan manang keahlian gabe spesialis jantung ma mahasiswa naon. Habe di sada tiki dosen na marsahi ma dosen naon marsahi jantung ma dibuang ma tu sada rumah sakit na yang didok ma operasyon na. Habe di tiki lau mangoperasi di ida ma bahwa dokter yang mau mengoperasi ibana adalah mahasiswani ibana ima nasai patupa nasai mangalihon tiap semester ima suap manang sisip ing dibering imana mahasiswani dokter nanang mengoperasi mana hola diida diingot ma terus na hola gagal hola nang operasi pingsan mamate jala laos modding ma. Alani dia makado nga sahapur siyaon. Ima hanak na sayolo majalo suap do sisip. Gabe di ujungna gabe tarida ma hanya kekecewaan. Di ujungna tarida ma iman akan akibat daripada perilaku membawa dampak yang kurang baik gabi Tuhan mati ma di ujungna. Alani ma dihamak kadonga sahapor siyaon naing marhide turpu taon asa naing donon na do bahwa perjulu nang idota bahwa patik na di bata songoni nang akapuda ng leon di bata lako majagakon dohot mga ramoti di bangsoy di asa na sida songon bangso na tarpilit asa tertib jala teratur ngulu na sida tong iko burju mga radoti do mangulangan asa teratur nguluta jala asa tertib marhitimang mar di bagasa turpu taon di paingok matok kita asa gabe halak naong pinaluan ni Kristus songon bangso ni debata songon warga negara yang baik di pasunggulhot turpuko matuhita taraduti ma patiki taraduti ma uhumi taraduti ma aturani asa marhasonangan ngulutan do mabangsota sian sisip do mabangsota sia korupsi alay gabe tadokma naong bangso na pinili ni debatahita. Amen martanya mahita. Mauliati mariko ali Tuhan debata marhiti hatam na badiyay na paingotok kami. Asa totong ali Tuhan hutyo pami ima hatami. Nagabi songon gabi dalan nami sulu-sulu nami Tuhan mardalan di tonga-tonga ni bangso nami on. Anggi ali Tuhan mardalan uli patuduran nami na Tuhan gabi songon warga yang baik
songon bangso jolma na tinubus mohami naing mali Tuhan patrunami dosian akka pangalaho na materialistis alain gabi patrunami ngulu na bertanggung jawab ngulu na masyaholongan jala ngulu na patuduhon hasitongan na siya banogichangi urasi hamili Tuhan debata sa nakadusa nami asa badia hami dia depan jalo ma Tuhan tangiang dohot ele-hele namion sesau masakap dohot lo monirohan amen.